Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад хатдзӕгтӕ сарӕзта азы дӕргъы районы хъӕуты культурӕйы хӕдзӕртты ӕмӕ хӕдархайгӕ коллективты бакӕнгӕ куыстӕн. Мадзал у ӕрвылазон ӕмӕ ныр уагъд цӕуы ӕстӕм хатт. Ӕркасты хайадисджытӕ сӕ курдиат равдыстой цыппар номинацийы: хореографи, вокал, театралон аивад ӕмӕ аив кӕсынӕй. Жюрийы сӕрдар адӕмон ансамбль Амонд-ы хореограф Дыгъуызты Владимир банысан кодта хъӕууон аивадон хӕдзӕртты бакӕнгӕ архайд ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ загъта йӕ фиппаинӕгтӕ дӕр. Уый ма уӕлдай банысан кодта Хелцуайы ансамблы цӕттӕдзинад ӕмӕ бузныг загъта ансамблы къухдариуӕггӕнӕгӕн. Ӕз Хелцуайы мӕнӕ гыццыл рӕстӕгмӕ, определенный рӕстӕгмӕ цы куыст федтон Хелцуайы сывӕллӕттӕ нӕ удхӕссӕн зӕгъын стыр бузныг. Иумиаг хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕр сӕхи равдыстой Цъунар ӕмӕ Тъбеты хъӕуон клубтӕ. Дыккаг бынаты хицӕуттӕ баисты Дменисы ӕмӕ Хелцуайы культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Зары культурӕйы хӕдзар. Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик ӕвӕрццагӕй банымадта районты культурӕйы хӕдзӕртты хистӕрты архайд ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ сын кӕд ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ нӕй, уӕддӕр ӕнувыд сты сӕ куыстыл. Индиана Демеева. Алы хатт дӕр йӕ Én csak egy több, mert jó hadcsinálni gondolat, Kulgaszta, Jemenna. Indiana segedeti okozta Indiana. Innen falatta da Jutana fondali, kemen художественный руководители, kemen руководители. Бандыма Indiana играл. Номинациты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй ӕмӕ призтӕй, сӕрмагондӕй та мультимедийон системӕтӕй, кӕцытӕ сын ӕххуыс уыдзысты сӕ дарддӕр архайды. Сӕрмагонд грамотатӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты районы хъӕууон культурӕйы хӕдзӕртты директортӕ ӕмӕ аивадон хӕдархайгӕ къордты хайадисджытӕ. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.